es, como le digo, legatus. Ita? Legatus. Nesce utrum rectum vocabulum, recto vocabulo utor. Utrum et recto vocabulo utar Scisque come scriba le dica tu civis poco. ita dicamus vir politicus est sicut senator plus minus Senator chiarevera non est. qui apud vos abetis duos distinguitur sed si Ita. considera sempre grazie si consideras res romanas Romani abebant senatum et senatores et qui Ita, et erant in idi senato solebant creare leges. ita est illi solebant leges promulgare quod facit etiam patrus tuus id esse homines quos anglico nomen indicasti id curant res publicas res politicas leges sed iudices non sunt Id ergo neque patrones ergo acti causa dicebat nobis facere resquae ali homines facere non poterant. ita quas ita Exempli gratia ibimus ad edificium, et in illo edificio femina quae demonstrabat nobis documenta epistulasque ab presidibus scriptis, exempli gratia scriptas ire scriptas, no, Bene, non bene, bene. nesque cum hoc dictator latine Georgius Washington. Ita, Ida. Georgius. Et Ex lingua greca, non? Ida. Ita, George. Ida, sis Ita. hominibus. Ita, Valde ex placuit. primis presidimus qui manus scribebant littera sunt credo. Johannes Adams, ita, novi, novi. Et Ida. placuit urbs, studiam fueras, nisi fallo, non è? Ideam fui in urbe, sed hac occasione ibimus ad monumenta potuimus ingredi in monumentis, sed Monumento, l'edificio? vidimus monumentum in memoria Abrahamis Eta, Lincoln? Lincoln, Lincoln. Ego fui, escendimus. Washingtonia, ergo... Ah, bene. Novium, antedecimannus. Ida, et ascendimus Capitolium. Qua, et tu ne vidisti Capitolium? No, non ho avuto tempo ascendendo Ide sed vidi saltem, sed saltem non proppe Capitolium ita fuisti fui tantan. ita Ah, fui bene. sed non ho avuto tempo ascendendo quantum stasse duos dies consumsivi unum alterum vediem haud longum tempus. Sed ali, est urbs ubi sunt presertim edificia ad res politicas administrandas, dicamus. Ita, ita. Cum sit caput, citatum federatarum, ergo, Id multa sunt ergo edificia ingressi in sumus in genes. Capitolio et fuit In Capitolium? in Capitolium et fuit cum le dicitur sicut basilica Sancti Petri ubi habet illud. Eita, come ita. Come dicitur hoc scebam, sed Cum te si dicitur fa allora. apice? No, Dicitur dom. Eita. Sed volor. Mi si fa allora erat vox greca. Aspetta. Eita, Et essi quod fuistine minus tu grammaticale. umquam novi ab oraci? Ita fui. Et vidistine statuam viridem magnam? Tolus, ex lingua Ah, greca, ita. tollus. Ida, Tolus, tollis, vidistine et ita. vidistine statuam magnam novi ab oraci? Libertatis? Ida, libertatis. Et Ita. fuistine ibisti ad insulam in qua es antum tumoro procul No, vidi. ego nisi fa allora navicula per veni, Ida, ergo navicula per sunt venire ita, debes insulam. ita, Bene, ergo ergo spectavita. scisquam alta sit statua libertatis, non è?
Sati salta la Ite vita. sati salta, ergo et in Capitolio scis in ilco dixisti mihi esse tollus Tolus tollita. quadrat si come dicam De squadra si ti devi fare ponderes avere. non si ponderes statuam libertatis in tollo ad hoc Intollo. triginta ad quinque pedes locor de pedibus metricis Ita, ita. pedes remanerent est tamaltus. Ita, ita, es, valle, valle alta, ita. Che te dici, Ita, se. se non videtur hoc numero esse. Sed cum propinquas vides Ita. altitudine aut parvam. Ergo Ita, longinquo fortasse unita videtur, sed cum propinquas. se locor cum Et pui in Capitolio et vidi summum, ita. et non ite tam altum videbatur, se dico non tam altum quam statua libertatis. Constato la libertà, sita. Ergo placuitur, ps non è? Ita, placuit. Nesque Estatis uterum tranquilla. statua libertatis convenire potessi in Basilica Sancti Petri. Volo videre post scolam. Ah, hoc Fortasse lectio potes. fort. Non sum certus, mia sentenza difficile est, tamen posti a poteris in spice, mique. Quod non credo Capitolium esse tam maiorem quam Basilicam Sancti Petri, quod aduc Ma triginta et ita maius quinque sol. pedes remanent. Ita remanent. Remanent, ergo fortasse statua libertati potes bene. Fortasse qui a Capitol etiam ecclesia sancti satis magna. Ita. Sed dicamus medius conspicitur magnitudo et altitudo non cum umiliace sed cum ascendis. Exalto, melius Ita, conspicitur altitudine dicis. dixit, Ah! fui cum redicitur uxor patrui. No, mater terra fortasse vel. Ita, credo dixisti mihi olim materti. Aliquid simili, ita. Ego oblivisco rec nomina, nescio quoties di dicerim, sed ita Bene, ergo. semper. Ita fuimus cum mater terrae ira dixit. Aliquantum non videtur tam magnam esse quam statuam libertatis, sed cum ascendes et vides in Amita, amita dicitur, amita. amita et Mater terra est soror matris. ita Ergo amita. cum ascendis et aspicis ex sumo parte deinde videtur esse maximum. Dixit homines videntur formicas esse. Vita dentro far, vita. Hoc est verum, vita plerunque melius intellegimus altitudinem cum ex alto conspicimus loco quam eximo. Ida. Loco, idem senso, qui non bene intellegimus, si desvidetur altum sed non altum, tamen cum ascendis, ui, dicis, quam altus est locus. Ida Et fuit aliquid sicut porta, quod efficiebat ne transire poses in superiore parte, ubi non parte. dicebat Ita. in superiore parte, atque ex humo videbatur esse tantumuro pervenire ad genuas meas. Genua. Genua. Chia est neutri generis. Ita. Et placuit etiam sorori, portasse Ita, iam il placuit. cuoco iam puer attibi. Ita. Et quando redivisti? Redivimus die... Come ne dicitor? Wait. Aspetta. Tixi, wait. Ita et Alexi. Sefere, Tixi. Expect. Non Tixi die expect. venderis. Fortasse Iovis die Iovis redivimus. Ita, non fui consilium Saturni die redire, sed Ita. Iovis die redivimus, quod fuit dificultas cum fenestra. Clausa est, Rede? quid? Ita fenestra Fenestra. raedae. Ergo, pater volebat aperire, et aperuit, deinde non iterum clausit.
se ergo cadebat et deim pater sum sit, et deim posuit, deim posuit in sicut solet esse, deim sum sit cartas suas, credit cards, Intel. cartas suas ex... Ida, et posuit... Fenestella, Ita. Posuit Ita. in penestra et ne quid ne cecidit quidem. Quot orarum iter fuit? Fuit iter novem et novem orarum et trigint plis puncta. Ita, fuimus apud domum, fuimus domi hora prima cum de media matutina. Ita, longum iter, plan intelle. Ita, sed noemi gubernabat duas horas exit itinere. Ah, bene. Et omnia bene sia voi, non ad Idem quantilum bene. timuit, fuit prima Ida. occasio qua Non fui prima in via occasios. lata, dico. In via lata, ida, in via lata ubi rada e satiscitur Eita, gubernantur. eita, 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 Se pater eita. diciteam melius posse Bene. idic quam Certo, quia melius idic. ibi plerunque, ita, quia tunc, quia ibi vie plerunque sunt rectae, sunt maiores, ergo facilius est. Est verum quod dicit pater, consentio. Ita. Tamen, quin discunt gubernare, timent sep illis in viis, quod sunt multae rede, quae celerius procedunt. Ida, Ergo, quamquam se est facilius ibi dixit gubernare, tamen magis se timent. ah, se dixit se maximum timuisse cum debuit ingredi quod Dovevate aspettare deinde ego quoque timebam. carpere diem te adicam Ida. tempus ad ingrediendum Ida, ego timuisti tu quoque quoque timebam. Ida. ah quam scelestus est Ida, tu tibi, quoque, devevas volevam dormire in raida, sed non potvi. timoris causa Timori quam fas. improbus est ah, Dubivi. non fides sorori tue Ida, scelestus et est. quodam tempore cum ingrediebat probabilem oculos clause. Non credevam te tam timidum esse. Sed Ai ai refera ai. fuit. Ah, nescio. Timuisti. Confiter te timuisset nequidaddas, melius est. Ida, sed tantum rotimui cum ingredi debebat, ingredi in via la. Sane quia ita. Est non difficili se tunc est animus animadvertendus, attendi animadvertendus in viam, et in alias redas, ut Ida. patet. E qui de lingua latina. Omnia fecisti. Ita. Omnia bene Quodas an eam male fecisti. annum advertisti, sed debeo plus cogitare hodie quam alistiebus quod... Animadverti. Plus Ah. cogitare est tanto male quod dies non locutus est, sed bene habet, non iti Ita, bene. et cum potest tu Ne semper sollicito. bene latine loqui? Semper bene loquor. Ah, certus non sum. Sed Praeter forasi. coldus et amita et cetera. Sed. No, vocabula omnes obliviscuntur. Sed. Interdego quoque faccio. Interdum ego quoque faccio ammenda. Et praeter ego sum senex ergo diutius quam tu studui lingue latine. Ergo Ah, habeo plus temporis habuo ad senex exercendam non anche es linguam. ita. Bene, habeo annos meos, non est Sed dicendum. quod Quot annos, annos habem? cum redicam, serie, Serie? cum redicitur, Qui dovevi dicere? Dica, seriose, dica. non Ah, quid, serio! serio, cogito nimis anglici. Adverbium est serio, non serie. Ah, bene, ergo, quoties serie, quam diu serie exercuisti lingua latina? Quam Dio exercui linguam latinam? Ita. Sed dico serio modo, non... Da serio modo, revera strenue duos annos, fortasse. Vero? Strenue, ita, modo, Tantum moro serio. duos annos.
Deinde, studevam. Deinde, decemannos legi, audivi, aliquantum scripsi, docui, sed aliudes serio, deste, maior pars, maiorem partem rerum, quasi io, qui non sunt multa, didici spazio duorum annorum. Deinde, eaque ceteris annis didici, Fuerunt potius labor lime, ut videbimus in carmine odio vidi. Scisne quesit labor lime. Nemen. Lima. Non Bene, è in hoc possum doc, discere in carmine. carmenibus legendis et sicudixis Eita. laborativa. Bene, ego Eita. serio linguam latinam studui Tu quoque duos annos. fere duos annos. Et Quod credo te dicisse plurais duobus annis confortasse prioribus tribus 14 annibus. Ita, certe, ita. Tribus annis, sive quator annibus. Annis. Aduc, Vabbè, bene, tribus sive quator annis, non itetum multum didicum, sed desinam quod habebus colum cum toma postea. Ah, ne scevo. Come lo Sed procede un tres con lingua greca? Sed Satislente, satislente. benedicis. Idam bene. Sentis te scire a quei vidisti? E Ita. a quei legisti, ne scio quod capitolo, quod Ida, pagina, omnia sed... exercitia tantum mihi non dat. Tantum quaedam tibi Ida, dat tantum quod. facenda. Septamen vocabula tenes Ita. paradigmata quoque nunc discun apparentis capitulis nis capitulis. Ita, Ah, gaudio, rerum. gaudio quod res bene procedant. Ita, si omnia Capitula propter. exercitia mihi daret frutasse deberem surgere hora quarta matutina. Ad ea facenda, ida sunt multa. Et melius est in reda cum sorore maneus, quod oram primam cum dimidiat, quae timere, potius quam lingua Graecia Non se studere, non... illa non governava ora prima cum Eita, dimidia, sed iam intellexeram, tantum simulavit, Ite, se pater timuisse eus quod oram interrogavit primam cum utrum dimidiat. illa velet tempore nocturno etiam gubernare. Et illa noluit. Quid? Illa noluit? Illa fuit fessa, ergo noluit Ah. nos uccidere. Ok, noluit non so uccidere, bene. Ok, noluit non so uccidere. Tantum volebat vos vulnerare, non uccidere. Tantum volebat vos afficictu cordis timoris causa. Ida, patet dixit nos debere emere nomen Braidam, mox debemus, ergo cur non hanc Raidam Ah, et no, estro. ita, intellego. Ok, Vater tuus gaudet is lusibus. Sed, quid ergo, tu scriptis paraphrasim quandam non est sexti carminis? Ita, scripsi. Et... Fuit sexti et aliquantulum septimi, non è? Sed, sexti a quo verso? Erano tanto ultimi versus, no? Ita, ex versu trecesimo primo et finis paraphrasis in versu videbom Intercessimo sexto, non è? quid? Finis paraphrasis suius carminis est versus Non, trecesimo loquor sexto. de toto paraphrasis, quod Ah, coepia. de septimus quod decimum legimus. Ah, bene, ergo ex linea trecesima prima usque ad lineam decimam, duodecimam Frequentis analit. carmini sita. Sed non li nunc leggero, primum procedamus, velim nova quaedam legere, qui ad iu non legimus, et posse se buerimus tempus, Ita, et lamentabimus odie, hodie nunquam. paraphrasim vel cras, ita, sed vel perenne, lascio, sed legamus plura uius carminis, no? Septimi carminis, quod Ita. tempus abuerimus et semper ficemus. Nos legimus tantum priores vestus, ut diximus, et me ministine qui dicat Ovidius, Cioribus versibus, Josias. Resque tibi aliquantillum risum excitavit. Prioribus versibus, ah, In mi dicit. septimi carmini, sì.
vidicit si habes imaginem sive statuam imaginis meae quaeso Imaginem mei. deme lauram hederam Eta, eta, sit tolle dicamus deme ederas, non nonne? sederidem quod iacum feci quod non itatam Se non me intellexi, des intellexi quaedam, se non omnia vocabula, et rum dicas. Quia ridebam quod quietiam sonus in instrumentis. bene, Et rum ridebam quod iocum feci quod non itat excitavit risum. dicas. Sit rum dixeris. Dixi fortasse volebat hederam lauram demere quod nolebat esse quod tunc iro tempore sciebat habere venenum. Sed nisi habet venenum, sed non Ida, adi quanto interficit ergo. interlum rido quod ioca sunt tam nequid ne risum quidem excitante Sed tamen interdum non intelleguntur ac de causa ergo iter non iocare quod sed bonum est. Mea sentenza, bonum est iocare. ita E iocari. synonymis sic deo. No, non dum nimis, lusisti. Ergo, ita, quod tu dixisti de... No, partim verum dixisti, de ederis, non de veneno. Ines, saltem ovidis, tu sei de veneno. Alloquitur amicum. Non è? Ovidius. Icallocuitur amicum hoc Bene. in carmine meministine desideri Ita. tu amice sodalis bene bene et ut dicat sicut legimus quam procula nobis naso sodalis habes id est sicos pexeditis imaginem mei vel statuam imaginem questi in anulo non ne o quo che ti placuit, potetis dicere quam procula nobis naso sodalis habes absit. Non sed, non annum habuit sed, udiximus habuit, come dire, tattoo. Aita, tu dixit est, ovidius, tu scribis novum Carmen, mutatis Non sed, memine te rebus. dixisse, quod hac, de hoc nunc Dixi, ita. navi. Ida Dixisti alequantinum sed. locutis humus, ita dixi, sed ut luderemus, non ut diceremus Ovidium hoc dixisse, quod altide. Fortescue. Pergendum ergo est, allin aversu un decimo, grata. Bene. Quid? Ah. Grata. Tidio. Habeo Ah. ego. Credevam nos pervenisse ad niniam decimam tertium. Ego signum habebam, sed Ah. fortasse... Bah. Grata tua es pietas, sed carmina maior imago sunt mea, quae manu qualicumque legas. Qualia Carmina, cumque? qualiacumque, imasce, qualiacumque legas. Carmina mutatas hominum dicentia formas, infelix domini quod fuga rupit opus. Haec ego discedens, sicut bene multa meorum, ipse mea possui maestus in igne manu. Utque cremasse sum fertur substipite datum, testias, et melior matre fuisse soror. Sic ego non meritus mecum peritura libellos in posui, rapidis viscera nostra rogis. Vel quod eram musas, ut crimina nostra per ossus, crimina nostra per ossus, vel quod ad hoc crescens et rude carmen erat. Quae quoniam non sunt penitus sublata, sed extant pluribus exempli scripta fuisse reor. Nunc precur, ut vivant, et non ignavo legentem otia delectent, admoneantque mei. Nec tamen illa... Consiste posta legere spartem quae sequitur. Bene. Ergo, diximus Ovidium allocutum alloqui hic amicum, a Ita. quo diligitur. Quidadit rebus iam dictis. Grata tua est pietas. Pietas cuius? Grata tua est pietas
Ovidius dicite, pietas tua est mihi grata, pietas cuius. Pietas amici. Ita, no? Qui dixat, quam procula nobis nasus dalis abes. Ita, pietas amici. Ita. Sed, carmina mea sunt maior imago, Ah, quae ergo dicit carmina carmina mando. maiorem. Ergo dicit carmina maiorem imaginem pot esse quam annulus. Ita, quam imaginem, quae est in Ah. anulo, imago mei, maior, meliorque mei imago, non est signum neque annulus sed carmina quae ipse scripsi et Ita. quae carmina vediamus quae mando qualiacunque legas tibi do trado mando legenda et carmina qualiacunque sint bona mala imperfecta. Et de quibus rebus sunt et carmina iosia. Carmina dicentia quid? Carmina Narrantia. dicentiam formas mutatas hominum, argumentum possessione. Recte ad monessita. Carmina dicentia mutatas formas hominum. In felix domini quod fucarupit opus. In felix opus cuius. In felix opus domini, Domini dest o? ovidi. Ovidi, quod fugarupit? Opus quod fuga, id est, et Opus fili quod fuga. fuga domini. Aspetta. Esne opus in felix aut fuga in Opus felix. in felix, Ah, opus in opus in felix. felix quod fuga. Opus in felix quod fuga domini rupit. Quod Ah. fuga Ovidi, Ergo opus rupit, non è. ita fuga ed est exilium rupit opus, imperfectum reliquit opus. Bene. Ah, è Fuga vero. domini, fuga Ovidi, reliquit opus aliquantillum imperfectum, qui satis bene confectum, tantum quaedam erant limanda, et posse videbimus quidsit labor lime. Haec ego discedens, quis discedit, ego, quis est? Ovidius. Ovidius. Ego discedens, haec carmina, sicut bene multa meorum, sicut valde multa mearum rerum, ipse mea posui mestus in igne manu. Quid fecit Ovidius? Ecce ego discedens sicut multa alia mearum rerum, posui mestus, ubi, quomodo posui? In igne manu. Cave, ego posui mestus, ec carmina, mea manu. Ah. Et ubi posuit? In igne. In igne. Id est, quid facere copiebat? Ergo, volebat pondere carmina sua in igne. Volebat comburere, Cur. non è? Cur. Nunc, dicet ipse Ovidius. Interrum poeta in sani sunt. Sicut Vergilio scribe, ide voleva Volebat destruere comburere, ita. Ita. Eneida, sed poetae qui presert infortasse illi qui scribunt opera magna, longa, ergo qui possunt multum temporis, multumque sudoris, no? Chia? Metamorfose stupidisti, est opus ingens, idem dicendum est de Eneide, est labor, non unius anni, internum est labor vitae, Ita. ergo poete cum ad finem appropinquant interdum sentiunt rem non esse perfectant, sentiunt poema esse in melorem partem reddendum, no? Codicam sunt non sentium se letos. Ergo volunt semper ultima manum dare, libro, operi, et interdum adeo sunt ferem, come dicam,
Decepti etiam, ut veli destruere, ut veli comburere, opus, quod Deo gratias non facunt. Ita sed credo melius esse Animo decepti. servare opus atque abalis hominibus non decorari, non posso dire quod est deponens, sed Quid dixisti? abalis hominibus dixime non dicere posse vocabulum uti vocabulo recordari quod est deponens, ed volo dire Revocare in di mentem. revocare in mentem, ergo revocari in mentem aliorum hominum, et se Vale, significa. si opus destruit nunquam abalis scientia Memoria servabitur, ita. ita, nunquam se memoria servabitur avaris illius opus illius auctoris. Sed si vis tu gaudes delineando, non? Ti piace delineare. Si qui delineas. Quod mihi videtur pulcrum, sed tibi non vi erano stati pulcrum, et dicis no faciam iterum ex novo. Et ego dico io sia, sed quid facis est pulcrum, cur vis comburere, vis proicere, tu cur hoc facis? Non mi facet. Quia sentis rem non esse perfectam, atque omni numero absolutam, non è? Plus minusve aliquid simile sentiunt interdum poetae scriptores, artifices, nunc Sed intelliges. hoc non idem est. No, alcuno non idem est. Quod totam vitam scriptorum Propter linea, tempus. Ah, non quod linea scriptorum, linea scribere, ma forse non credunt lineas tam bonas esse. Versus, linea, sita. Bene, ego Credunt essere antea importante se... infurgamentis iecerim delineamenta antequam hoc in purgamenta. Ah, Si sed... scripterim. Ego Ita, intellego. posso Sed... hoc iterum emere. Ergo. Beh, videbis, videbis. Es iures puerat tuc, videbis. Sed, qui dicit, Ovidius, utque cremasse suum fertur subsipite natum testias, et fuisse melior soror, quam mater. Fertur, ides? Narrator. Narrator, dicitur. Ut narrator, diciturque quid testias. Quid feci testias? Cremasse. Quid cremasse? Quid cremavisse? Quid cremavit testias? Posseloque mordea. Cremavit suum natum id est? Filium sive. Filium et Sibi. ubi, ubi. Substipite. Qui Quid est ti... stipes? Stipex. Si fa allora, eh? Si fa allora stips, stipis, come dicitor? Non dubito. Sia stipis, stipitis. Sicut baculum. Sicut Ah, sicut baculum baculum ramus. in quo manus Allora, stips. aligatae sunt et pedes, ergo hoc modo sub Non necessario, no, non necessario, non necessario, no, no, hoc, no, no, hoc dicitur, aleomodo, ai, vocabula me fugiunt, odie, sed, hoc est, stipes, stipitis, ita, stipes, stipitis, e quod tu dicis fortasse est varum, no, come dicitur, non est varum, sed est, come dicitur? Scemo, come dicitur in English? Quid? Quando tu dici sanglice, come dicitur? Illud instrumentum in qu de quo locutus sum? Nescio cum ridicator. Sed scio esse in pellicula quadam. Ida, e fuit in pellicula quadam, sed non aspect non vidi. Veru, ita, ego dixit varus, sed est veru. Veru, verus, ita, neutri generis. Scibamoc vocabulum.
Esco tu dici Sberu Verus. Male. Mi ricordavo, era ricordato Seram. Sede. E qui dici it. Ica. Ergo hoc est id quod fecit illa. Testias. Ita. Ides filia testi. Quid fecit? Audiverat, sciverat. Dicamus novrat fatum fili. Eius filius vocabatur meleagrus, Ida. et fortasse divis ideo, ille tam diu vixurus erat, no, tam diu vitam servaturus erat, quam diu mater servavisset illum stipitem, illud baculum abigne incolumem. Well, incolume. Quia eius vita coniunct con ex erat, cum stipite, cum baculo illo. Bene. Ergo si crematus esset, vel, combustum esset baculum igne, etiam vita meleagri combusta esset. Ergo Mater hoc acrea audita, acrea cognita, sussulit stipitem abigne et servavit occultum. Ne vita fili, ne filius vita Ergo. mamiteret. Sed filius interfecit fratres matris, propter, dicamus, discilium quodam. Et mater irata, quid fecit? Combussit illum stipitem, combussit baculum. Hac de causa, Ovidius dicit, eam fuisse meliorem sororem quam matrem. Vide? Melior soror fuisse matre. Matre est casus? Mater est casus ablativus. Ablativus. Ergo fuit melior solor quam mater, quia magis curavit de fratribus, quam de filio. Quia Ita. illa ulta est fratres, morte fili. Ergo fuit melior solor quam mater. Ita. Ergo Sed filius occidit fratres. eius, Bene. idest occidit avunculos, Bene. filios. Et illa occidit filium. Alter un dirigeba tot vides. Sed, Ovidius hoc dicit, quia utque cremasse suum fetru substipite natum, quia sicut testias est mater meleagri, e unque interfecit, ita Ovidius est pater carminum. Et ille quoque interfecturus era suos natos, sua carmina. Quomodo igne, sicut testias. Ida. No? Quia? Nos vidimus, mea possui messus in igne mano, illa carmina. Ergo, idem facturus erat Ovidius. Sed nos habemus metamorphoses. Ita, ergo Quia vid vehic. possui, dicit Ovidius, non positurus eram, possui. Ego possui. Sed cur habemus metamorphoses, ergo? Et videamus, cur. Testis et melior mater fuisse soror, sic ego non meritus mecum peritura libello simposui rapidis viscera nostra rogis. Sic ego, dicito Ovidius, quid feci? Imposui? Sic ego impostui libellus non meritos Ita? mecum peritura. Ita, imposui in igne rogi sut vides, libellos non meritos. Libellos, metamorphoses, qui libelli non merebant perire. Des nil mali fecerant illi. Ita. Culpa est opus de arte amatoria, metamorphoses nil mali fecerant. Ergo Ita. non merebant.
hoc supplicium. Sic ego non meritus libellus imposui. Imposui eos, qui erant viscera nostra, eh? Qui erant sicut filius, sicut viscera, ed espars mei psios. Et imposui ubi, rapidis rocis, rogis, rapidis rocis, flammis, peritura. Viscera nostra peritura, imposui rapidis rogis. Libellus non metus mecum, des, visce, peritura mecum, quia ego quoque, periturus eram, quod in exilium iturus eram. Ergo ut mecum perirent, flammis dedi. Poema De Metamorphosibus. Sic Bene. ego non meritus libellus, qui viscera nostra erant, sunt, imposui peritura rapidis rogis. Quid est rogus? Rogus est locus ubi flammis corpus humanum and corpus animalis Ita, combustum cadaver, ita. est. Ita, cadavera comburuntur. Bene, recte Se non è vicis. cadavera significat corpus mortum. Prerunque mortua, cadavera. Cadaver est corpora mortua, cremabantur, non vivi. Sia liquis mortus est internum, non solent corpus mortum, sepe dire, sed ponere in ig. Id est cremant et cineres asservantur vel diffunduntur, Servantur sparguntur, in non è? parve capsa, Ita, in parva capsa. quod ponitur in museo. Ita. Il museo è l'intentum etiam, diciamo, servator sicut sepulcrum, non è? Illius qui crematus est. Et Ita. cur Ovidius hoc fecerat? Vel quod era musas ut crimina nostra per osus, vel quod aduc crescens et rude carmen erat. Duobus de causis, vel, fortasse una de causis, septamen Ovidius duas nobis sosenditi causas, quibus impulsus verisimiliter libros illos comburere voluerit. Quae sunt? Vel quod eram per osus musas. Odisse, per osus eram musas. Odio abueram musas. Odio prosecutus eram prosequebar musas, ut crimina nostra, in culpa propter exilium meum. Vel, dicamus, oderam musas, quod causa fuerunt mei exili, ut crimina nostra. Usas tanquam crimina nostra oderam. E cur quia musis instinctus Ovidius scripserat librum de arte amatoria. Ita. No? Nos vidimus propter carmine terrorem Ovidius in exilius missus est mia ministine. Ita. Ergo. Vel quia per osus erat Ovidius musa sut crimina sua, vel questa alia causa. Quod aluc carmen erat crescens et rude. Quid significat rude? Qui est rudis, eruditus. Rudis est res imperfecta, est res rud, est adjectivum, rudis rude, et dicamus erudire est sicut educare, no? Sepe arte. Rudis est incultus, est imperfectus, Ergo ac de solent causa interdum significat etiam indoctus. id ergo solent comburere opera si nondum perfecta sunt. Non solent. Dicit Ovidius, Sed quidem duabus fortasse de causis id feci. Vel quia odra musas propter ea quae mi fecerant mala? Vel quia carmen aduc crescens et rude erat, carmen nondum perfectum erat, nondum ad finem perductum, aduc crescebat, nondum perfectam carmen, aduc erat rude, nondum poliveram carmen. Nondum ex poliveram carmen, nondum limaveram carmen. Ita. Ed est nondum ad finem perducerat, perduxerat.
Bene, et dicetne ille cur nos hodie habemus metamorphoses. Ipso videos dicit, quae, esser versus qui sequitur, quae, coniam non sunt penitus sublata, sed extant, pluribus exempli scripta fuisse reor, nunc precor ut vivant, et non ignava legentum otiam delectent, et ammoniant mei. Sed, coniam non sunt penitus sublata, sed, coniam non sunt omnino penitus, no? Ita. Sublata, deleta. Non omni exemplari assunt deleta operis, quia ducare quid extat, sed extant, dicit Ovidius, nonne? Reor, igitur suspicor, illud opus scriptum fuisse pluribus exemplis. Intelligi Ita. sic quid significat exemplis, vel exemplaribus. Exemplis sic sive exemplaribus. Non. Tibi scripsi. Ah, bene. Ergo. Ergo, opus est unum, sed potest pluribus plurimis exemplis, vel exemplaribus, pluribus exemplis, vel exemplaribus, divulgari. Ah, ergo ile scripsit idein iacit in igne idquid iacit in igne librum. Et in sed habuit multos exemplares. Non ipse abuit multos. Ali abebant, ille scripsit, sed miserat verisimilitudes quibus nam amicis. Ah, ergo scripsit totum opus quinquies. No, quindi si desse. Ille scripsit, vel dedit amicis, vel miserat aliquid. Ita Abebant, quod se tipo abebat, non... Dicis? si habuit si haberet exempli gratia quatuor amicus debuit quinquies scribere quod ut haberet librum metamorphoseon et daret amicis. Fortassi il tandum misit unum exemplar, et amici tre, come dicam, alia fecerunt exemplaria. Erant quidam antiquis temporibus qui prerant is rebus, qui trascribebant, Bene. opera, libros, o divulgarentur. Ergo, aliquis eorum abuit exemplar ovidi, et misat ad alios, vel vendidit etiam quia vendebant libros. Emebantur, vendebant, o mercatores libros, et emebantur. Ergo, Ovidius combustit exemplar, vel, quod ipse abuit, sed erant alia exemplaria. Ita. Ergo, hoc modo opus esse asservatum. Sic ut etate media scribebantur, no, habemus nos codices medievales. Non abemus tantum unum aliquius scriptoris codicem exemplificatio, sed abemus decem, quindecim, quia codex transcriptus est, et hoc modo divulgatus. Bene. Et aliquid simile plus minusve fiebat antiquis temporibus, quamquam non erat monachi, qui hoc facerent sicut fiebat etate media. Et pluribus exempli scripta fuisse reor, nunc ergo precor, quod hoc siam, ut vivant illi libri, ut vivant illi exempla, et delectent quid? Non delectent? Delectent otia mei. No. Delectent otia non ignava legentum, legentium. Delectant tempus otiosum eorum qui legunt et legent. Ah, in libro meo scribitur legentem. Quid nunc precor vivant et? Nunc precor ut vivant, et non ignava legentem. Est legentem. Non ignava legentem et quid sequitur? Otia delectent admonientque mei. Admonentque. Admoneantque, ignosce. Admonentque. Nunc percurrit vivant.
Et non ignava. Legentem. Espartici legentem. Eita, se lego legentum et genetivus. Ida. Fatte cosa dixi. Nunc precorut vivant et delectent legentem. Ah, legentem non ignava otia. Virum legentem res dicamus aud ignavas sed res Debet utiles avere quodammodo. debet avere mapulas cor nimis plorat cor minimus Ah, no, fortasse liqui transcripserunt per id transcripserunt. Certamen perdona sensus non mutator ridest video sex optat ut delectatione fruantur delectatione capiant qui lecturi sint illud carmen de metamorphosibus Ita. et etiam admoniant medici, non è admonere cum genitivo est in memoriam revocare illa admoniant mei des in memoriam legend nominum legentium revocent imagine mei. Ita. Io non ignava legente mozze delectant bene abet. Ita bene abit. Pergamus nisi quid habeas interrogandum. Nec tamen illa tegi poterunt patienter abullo, nescio his summam si quis avesse manum, ablatu medis opus es incudibus illud. Defuit et scriptis ultima lima meis, et veniam pro laude peto laudatus abunde. Non fastiditus, si tibi, lectorero. Hosquoque sex versus in prima fronte libelli si praeponendos esseputabis habe. Ora parente suo quicumque volumina tangis, is altem vestra deturni in urbe locus. Quoque magis faveas, aec non sunt edita ab ipso, sed quasi de domine funere rapta sui. Quicquid in his igitur viti rude carmina bebit, emendaturus si dequisit Era manerat. eram Eram. Bene. vidas Naturalmente erat, sed bene. Fortasse fuit mus. No. Quid fortasse hoc cum lo dic exemplar es vocabulum Exemplaris ergo neopronomen. hoc exemplar etiam fortasse conatus est cum burere flammis. Sed non successit res ei non prospere quid dicitic nec tamen illa leci potrud patienter abullo si quis nescet summam manum his abesse nec tamen illa quid sunt illa. Nec tamen illa legi poterunt patienter abullo. Illes Bene, neutrum dixit plurale. illa opera. Des illa exempla illa carmina de metamorphosibus. Quia non est unum carmen, quamquam est carmen continuatum, tico dicam est perpetuum opus ut ipso vidius aet in inizio. Metamorphoseon, sed sunt est opus divisum in varios libros, nonne? Si fa allora in 15, ergo. Illa non poterunt legi patienter abullo viro, non poterunt legi cum patientia, come dicam, indulgenzia abullo viro, si quis. Nescet quid summa manum is abesse. Si quis ignorabit, nescet summa manum
Carminibus abesse. Summam anum dare, aliqui rei, significa rem perficere. Si tu paraphrasim scriptisti, sed nondum summam manum delisti, nondum perficisti. Quedam sunt quae velis accuratio si spicere fortasse il lexico, quedam sunt quae velis verisimiter mutare. Indes, pervenissius quad finem, sed tamen aliquantillum retractandus est textus. Hoc saepe fite. Ok, summam manum dare et etiam labor limae, quotibiante dixi. Lima, lingua latina, est hoc. No, est hoc in lingua anglica. Est illud instrumentum, Ah, illud instrumentum quod. quod utimur, ut ita, ut ferrum acutum facciamus. Ah, ita et atque unques quoque. Etiam, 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 Fatte. recte dicis, hoc est. Ergo, hoc est labor limae. Ultimam, vel, summam manum dare, aliqui rei. Ergo, nec tamen illa legi poterunt patienter abullo. Nescet, si quis nescet, summam manum, is abesse, si quis nescet, carmina esse imperfecta, non poterunt, non poterit, come dicam, ille opus aburit imperfectum, qui è imperfectum est, non poterit tranquille leggere opus, non poterit patienter leggere opus, quod, cipsa de causa, imperfectum est, de est summa manus, abest, Ita. de est summa manus. Ah. Ablatum quid? Ah, ergo nunc sentio id quod ille patitur. Gaudio, quod intelligis, non quod sentis dolorem, si sentis dolorem. Sed ablatum medis opus est incudibus illud. Ergo, illud opus, locumur semper De metamorphosis, de De metamorphosis. metamorphosibus. Bene. Illud opus est ablatum medis incudibus. Quid est incus incudis? Incus incudis. Un qua meno di visti? Incus incudis femminis generis ut pater terze Nunca mai. declinationis. Est instrumentum. Ille qui ferrum laborat. Ita. Passive disi in termini pelliculi. Sabet malleum e solet malleo percutere ferrum et sempre gratia ut vel es ut gladium facat. Ita. Et ubi ponitur gladius? Est Edgula. super quodam est in quodam instrumento. Non In quo memini. instrumento? In tibi scriptissi vocabulum anglicum in cudine id est Nunquam hoc vocabulum vocabulum vidisti affordasse vidi sed ita vidi sed nescio quid sed sic dicitur. inspiciam. Ah, ita hoc. Consentisne dicitur hoc modo? Ida de An hoc. lexicon meum mentitur. Non ut credo dicitur hoc modo. Aspetta. August. Okay, incus incudis. Ubi. Ita, quod ille habet est malleus, Ita. nescio ferrum laliquid es, aliquid habet in, simile habet in mano, in manu leva, vel, manu Ubi et leva, et sicut sicut aerum imago in familia romana. famiglia romana. Eita, est genus, est plus minus veius deb. Et qui facit, beat percutit ferrum malleo in incudine. Ita. Ok, incus incudis. Ergo, ex
Sì, qui dice ablatum est opus medis incudibus. Nondum est perfectum opus, qui erat in incude. Ita. Quamquam liber non excudebatur illis temporibus, quia etate Renatarum Martium etiam dicimus, omnes scribebant libros excudere, quia erat machina, et excudebantur libri, non erat machina impressoria, Ita. quotia dicam. Sed hoc Ego tempore, est excude tempore. libros. Tempore Ciceronis, no, tempore Ovidi, no. Sed tamen est, come dicam, sicut locus communis, cuiam invenitur in scriptoribus Graeci, saput Pindarum, exempli Gratia, qui dicunt in opus sub incudibus, vel, in incude, potius sita, in incudibus esse, cum nondum sit perfectum. Ita. Quamquam liber non in incudibus scribitur. Ergo opus ergo illud est ablatum sublatum medis incudibus, nondum perfectum. Et defuit scriptis illis ultima lima. Scriptis meis defuit ultima lima, id est labor lime. Ita. Quodante tibi dixi, nonne? E qui dicit Ovidius. Veniam pro laude peto. Pro laude, veniam peto, quia nondum est perfectum opus. Ergo, non est, non lo laudari, volo potus veniam accipere. Immo, laudatus abunde ero, lector, si non fastiditus ero tibi. Quides fastiditus? Si quis fastidita. Aliquid quodammodo despicit, quia id ei molestum est. Ita. Ego fastidio quendam cibum, exempli Gratia, quia ille cibus movet mi stomacum est mi molestus non placet. Ok, est fastidire. Fastidire. Ah, bene, ita scio cibum quod fastidis. Fastidis, ego, quin. Quin. Aspetta, Scripsi nomen. non vidi, aspetta, aspetta. Ah, vediamoci un te, dicturus. Ok. Aliquid simi Quid de sed Anglici, es Paulum discipulum. quid mi scrip cur scripsisti hoc? Hoc est quod significat etiam infastidire. Qui ha. Locum urde libro hic, Ah, ergo quod publicus potest verti hoc modo in lingua anglica, ita scio quid sit. significa molestia sapere. Sicut molestia sfer, fastidire, no? Est, hoc est, fastidium, est etiam nomen. Fastidium est sicut ita res molesta, dolores, minime grata, no? Ergo, digito videos, ego veniam pro laude peto, carissime lector, et satis abunde laudatus ero, si tibi non fastiditus ero. Si me non despexeris, iam gaudebo, immo sentiam me laudatum Bene. esse. Ita. Quo quis ex versus in prima fronte libelli, si preponendo se seputabis, habe. Id est? Iterum potest ledigre? Qui dicito Ovidius, os quo quis ex versus, habe, si preponendo se seputabis, in prima fronte libelli. Ergo, quocum loquitur, Ovidius. Sempre alloquitur amicum. Aida, duc, amico loquitur. Anche caso ti vi dixi, Carmen est ad amicum. Ita, sed quando quae fit loci de amico in In ante primo verso, si qui sabe nostri similis in imagine Aita. vultus, deme mei sedera sita. Anche caso ti Octitus vi sum. dixi. Eita. Sed, nunc cum ad fine, ma propinquat, accedat Carminis, come dicam, rem concludit. Non, et ad amicum redit.
E dicit habe, accipe, etiam, os ex versus. Ita. Ubisunt ponendilli, preponendilli, sex versus. Si putabis, si duxeris opportunum. In prima fronte libelli. Ed est? Quid est in prima fronte? Est? In? In? Fronte, come ridigitur in parte frontistiprina. Eita, in inizio. Ah, in inizio, credevo Non avesse erano seguito il dici titolo. etiam. No, non dici etiam front spice? Non dicito rock modo, sed siu qui dicit. Etiam hoc modo. Ecco, mi viene il lessico, ma è più Ok. simile. Ah, quid es hoc? E si demat quei title page. Nunquam vidi hoc. Ex lingua latina, frons frontis. Fortasse est in qua latina, mira. No, ex lingua latina. E se dicitur Ita. in lingua anglica? Ah, Quello è dicit il lessico. imago. Quod ponitur in inizio libri. Ah, In bene, ida. prima fronte libelli, latine dicimus. In prima fronte. Ah, ida Italici et. comunque dicitur fronte spizio. Anxia front Ida et spice. latine frontispicium Ita. et Ita. galliche nescio, come le Ale qui dica. simile, Ita. Ida di hoc est galliche. Se non pronuntio galliche. Ita. Sed Sportas. intellexisti quid sit? Ita, intellexi. Ergo est imago prope titulum exempli gratia. Si. Aspetta, ponam hoc. Sed es imago in libro. E se in inizio, potesse essere mago, se lezione potesse essere tanto mi. Inscription, nation, aliquidius generis ex implicatio. Vide? Ah, ita. No? Potesse essere textus, sentenzia, imago. Ad Se hoc. adesso in fronte. Ita, etiam hoc. In fronte. Dest in inizio. Et Ovidius, perfecamus. Ex habant exemplaria metamorphoseon. Sed dicit Ovidius amico, si videbitur tibi opportunum, si putabis os versus quos tibi mitto preponas operi et ponas in prima fronte, in fronte libelli, in inizio. Ita. Et versus non tibi explicabo nunc. To be continued. Sed sunt sex versus quos potas aliquantillum mentre fingere poteris cum Ovidius sepe idem dicatis carminibus. Ergo, de quam linea pervenimus es. Tredicesimum quartam. Bene. Bene, ida nunc, se Thomas non domadest. Vox aderit. Sed qui dicturus eram. Beh, perficius quadunque versum Ida? paraphrasim et postea emendabimus totam proxima occasione quaerit si tibi aut incommodum est mercuridie, non crasset mercuridie. Sed ora non apute. Num venes die abes scholam musicam, non è? Ita. Nisi mater iter mutabit. Ita, ita, Et mutaverit, mutaverit. ita. Ita et tibi imitam id quod iam Scriptistim. mitere debebam de ad defensionem udixi. Ita, ita, pene mei mini. Ita. Ita, mittas ad Haenem cursum electronicum feministi. meum. Si nunquam dixerem fortasse oblivis No, ocine credis? Ita. Occhine, no, ego obliviscor, no, ego non so, le obbliviscio. Ita. Senex sum, sed memoria nondum tam debilis est, ob tu Quod oblivista ego rovnia meme emenda tua. nite oblitum esse Quid? debebam scribere tibi per litteras electronicas Ita. Sed ego scio sumario. tescire, ita. Sed ego hoc credo. Ominibus stultiusculis. Res iterum iterum quod dicere solemus.
Sed hominibus ingeniosis etiam pueris sufficit semel vel bis rem dicere, non è? Ergo Vera? cum censiam te non esse stultum, non repetor es, tantum semel vel bis dico. Immo interrogo utrum intellexeris interdum. Ita. Bene. Nil amplius. Sed non credo hoc esse quod sem sunt multi hominis docti qui res repetere solent. Ah, è che sale res. Ed esse ego non loquor de doctrina, loquor de rebus agendis, de rebus facendis. Deinde si loquor de alis rebus, se agitur de litteris, de dottrina, possum sezion deces rem iterum dicere. Se Ita. de sale res, non ad explicandum, ad melius intelligendum, quisque sum ave tempus necessarium. Sed est sale res, no? Ita. Saltem ego cocentia. Et Thomas nunc me vocat. Advenit. Te videbo igitur mercuridie, ossia, ora non Ita. apite. Bene. Bene? Saluta matrem, totam familiam tuam, et in primis matrem. Bene, Felix valeas. sit ei dies natalis. Ida dicam. Valeas tu quoque quam optime. Gratias. Valeas. Valeas.